Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorár uggwá bái, aijja ARTV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja kissú íngilla zibá niki añárar Bormar hókumot military torfóttun becá diyar íngilla Cina dua Raciar modé sófor goijjé. Ar zibá niki íngilla Aung San Suu Kyi asé, ibáre íngilla ibáre ziyólottu bair gorí dibálla buliyóre. Ar íngilla íbar fuaye duniyar international or modé ziín niki íbar kes ókkol íngilla zibá niki ukil nama asé, ibár íngilla sek goríyóre, ar íbare íngilla eri dibálla buliyóre dorhas goijjé dé iínor babute hoiyúm buli acá gorí. Ar zibá niki íngilla Jarmanor president zibá asé, Prime Minister, ibár torfóttun Bangladecor refugee camp olla buliyóre íngilla ziín niki IOM ar íngilla WFP ore ar becá beci íngilla 50 billion dollar foijjonto Bangladecor refugee lla buliyóre modot goríbo hoiyé dé iínor babute. Ar yar baade ziín niki íngilla Mog bagi ókkole Bangladecor ekule ziín niki manúic ókkol falgarát dé ítarare becá diyar íngilla thiañ foicá ókkol gunári lodde iíno uggwá báiyor report mutafek zana giyé. Foilla sátor modé ziín niki íngilla Bangladecor modé wafes Rohingya ókkol íngilla fargarát dé Mog bagi ókkole thiañ foicá ókkol loi loiyóre íngilla din bodin íngilla thiañ loiyóre Bangladecor modé Arkanottú manúic ókkol becá diyar íngilla sáf gorí feledde yíanoré yó zana giyé. Ar ítara dónki dónor zoriya, ítara mara dárara gorónor zoriya Arkanottún dhoore manúic ókkol jan basaibálla buli Bangladecor modé wafes aizar goidde yíanor modé Rohingya ókkol becá beci ferecani loiyóre nizor janoré íngilla janor uore safety nai dé yíanolla jan basaibálla buli din bodin manúic ókkol Bangladecót aizar goidde yíanor babute Bangladecor Prime Minister Doctor Yunuse ibáye Rohingya refugee ókkol asé dé ítarare, aiyé dé ítarare íngilla Bormar modé wafes foóñsai nodibálla buli BJP r íngilla Prime Minister hotá hoibár ezazot asé dé Mahmudul Hasan Khan zibá asé ibáre dorhas goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Ar íngilla Mog bagi ókkole din bodin íngilla hámla gorédde yíanolla buli Borma, Bangladecor zibá Prime Minister asé ibáye íngilla ziín niki Bormar Mog loiyóre totaluk gorá bondó goríbolla buliyóre Bangladecor Prime Minister e hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ar zibá niki Bir Bahaduri Bandorbonor zibá niki Mog bagir íngilla ítarare hókum goré dé uggwá zibá Bir Bahaduri asé, ibáye aziya Indiattú manúic ókkol din bodin Mog ókkol Bangladecor Bandorbonot Donnakkasorir modé Mog ókkol aníyore foóñsai der hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki íngilla, ziín niki fahár elaka asé, zobin asé dé, iínoré becá diyar Mog bagir torfóttu kobza goríbálla Bandorbonor elakattú dua ziín niki Waikom ar ziín niki zaga asé, yíanor modé Mog bagir íngilla bol foonor zoriya Bangladecóre dónki diyé dé, yíanor modé íngilla armyr president zibá general asé, ibáye íngilla Mog ókkolóre becá diyar tará loiyóre honó has komman nogoríbálla zibá armyr íngilla Prime Minister asé, ibáye íngilla ziín niki Mog bagiré huciyari diyé dé yíanoré yó zana giyé. Ar íngilla ziín niki Mog bagi ókkole Bangladecor uore ziyán niki horotal goríbálla ziyán niki ham, mumikká ham ókkol gorédde asé, iínoré zomatir dhai zibá lidar asé ibár torfóttun becá beci sek gorá foribó. Ar itaráre becá diyar íngilla demand uddá protest goríbálla horotalor modé zetará niki hókum goríbálla ítarare moka dedde asé, ítarare becá diyar añárar torfóttun íngilla tuáiyoré íngilla taráre action loi zaiyum buli hoiyóre zomatir lidar ekzone duniyare hoiyé dé zana giyé. Baade yar baade ziín niki BNP r hókumot asé, itarár torfóttun Mog ókkolóre ziyót mone hoó yían modé zaga ókkol ID card uddúa ar ítarare ziín niki zormo nibondó asé, iínoré gorí nodibálla, íngilla tará ziín niki Bangladecor nationality faiyé dé Mog ókkol asé dé asé, itaráre becá diyar íngilla oinno oinno decóttu aiyóre gólodde Mog iínoré ID card uddúa nationality card iínoré bondó, zormo nibondó uddúa bondó goríbálla buliyóre Bangladecor hókumotor torfóttun yíanoré zana giyé. Becá diya ziín niki UNHCR ar íngilla Rohingya refugee camp or modé ar íngilla NGO ókkol bondó goijjé, ar íngilla kissú háiddo gorá ókkol manúic ókkole ziín niki notun aiyé dé asé, ítarare din bodin háiddo ókkol dibálla buli UNHCR or torfóttun ar bondó gorá giyé, ar ítarare kissú thaimor modé kurban baade ar íngilla notun manúic aiccé dé ítarare UNHCR or torfóttun sek gorí baade ítarare thukin ókkol dibálla buliyóre UNHCR e siyasi ofisor modé UN or zibá niki íngilla UNHCR or fokal zibá asé, yiánor modé ítararé siyasir andáre íngila mocora gorá giyé, ar ítararé gór duar dibollá, racon kard dibollá bóli taráre program goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ziyán niki íngila Baluháli zibá niki íngila hédmazi Nur Alom zibá kemp 9 or modé hédmazi hoód zibá asé, ibár torfóttun becadiyar Ruáingga maiyafua ekzonoré kidnap gorí loigiyói bisiyóre ar íngila thenna hommodé biccé dé, yiáno tarár bolokor eggúa maincé añárar hañsé riport goijjé. Aró ibáre íngila Bangla thiañ 3,60,000 thiañ diyóre maiyafua ibáre bisa kina goijjé dé íngila taró femilir membor ekzone añárar hañsé riport goijjé. Ziyán niki íngila Nur Alom hoóde íbayé íngila yar age yó becá-becí maiyafuain ókkol Malaysia dim buli hoiyóre ar íngila kissú thenna foddúa cámilar modé loizai loizai bisi félaiyé dé maiyafuain, yiáno furafur bídiyo dúa rikót añárar hañsé asé. Ar ítara ziín niki maiyafua íbaré loizaiyóre hoçé loigiyé goi, maa bafor íngila totaluk gorí nofarédde, ki mari félaiyé, ki bisi félaiyé dé, yiáno maiyafuaré maa bafor loi totaluk goríbolla honó rasta mouka nodédde yiánoré yó zana giyé. Ar íngila becá-becí UN or nammaindar ekzon íngila kemor bútore, ar íngila Bormár bútore yó zaibálla bóliyóre sófor goijjé dé, ibár modé íngila Arkanor bútore cánti hoddúr, ocánti hoddúr, Ruáingar malumátoré sek gorí baade Ruáingaré repatriation goríbolla bóliyóre tarár torfóttun furafuri íngila emon eddiyane ham gorí zaibálla bóli iín UN or nammaindar ekzone báfa sinta goijjé dé yíanttún dahá giyé. Ar zibá niki íngila UN or zibá namaindar aiccé íbayé íngila Bangladecór Prime Minister Doctor Yunus loiyóre Ruáingar babute hál-hál yó tusár loiyé dé éçe bútore Ruáingaré wafes Arkanor bútore éçe nizor ítara táibolla rasta nái, aijjó democracy íngila tará larái zari asé dé yiánor modé Ruáingaré Bormár modé wafes dibolla honó mouka nái. Yiánoré kiliyar goijjé. Ar zibá niki íngila Jarmanor zibá president asé, ibár torfóttun Bangladecór Prime Minister zibá asé, ibáre íngila 20 dholar foijjonto becá-becí modot goríbou bóli hoiyóre, ar Bangladecór Ruáinga refugir fúañti ítara yó sáñt tákiyóre ham ókkol gorí zaibollá. Ar becá-becí Bangladecór Prime Minister loiyóre hotábattára solaiyé dé yíanttún zana giyé. Ar zibá niki íngila Jarmanor modé íngila uggúa Ruáingalla ham goré dé uggúa embassy zibá niki Tambadou Rulahaman zibá asé, ibáye Ruáingar babute hámic kom ICC tudda Jinibar modé hotábattára tulí dóre dé íngila uggúa embassy íba Bangladecór Prime Minister Armyr General zibá asé íbar loiyóre hotábattára cáitte dé éçe bútore. Ruáingar cánti aintó mone hoódde ói tákile Ruáinga loiyóre ziín niki bisa kina gorédde manúic iínoré Bangladecór torfóttun ekcon luwa foribóu. Ar ziín niki Mog bagi ókkol Bormáttun Bangladecót aiyóre cócodóri goré, sífuare gorér, ar iínoré Bangladecór hókumotor torfóttun bondó gorá foribóu. Ar yar baade ziín niki íngila tará ham ókkol gorédde oboidor mal ókkol ziín niki Mog bagi ókkole Bangladecót aní oboidor mal ókkol besa kina gorédde iínoré Bangladecór hókumotor torfóttun ekcon luwa foribóu. Yiánor modé Mog bagiye zodi Bangladecór kúttu zodi ítara íngila hátiyar ókkol besa kina gorí nofarédde óile, uniform ókkol tará súro saman ókkol Bangladecóttu fargerai nofarédde ói tákile, Ruáingar mosola honókkar muúmikká hál óit fare buli hoiyóre tará báfa sinta goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade zibá niki íngila New Zealandor uggúa maiyafua Bangladecór modé zibá niki íngila Prime Minister Doctor Yunus asé, ibá loiyóre Bangladecór bácansor ziyán niki zaga asé dé yiánor modé ham ókkol goríballá ar ítararé racon bottor diballá bóliyóre íbar torfóttu Bangladecór Prime Minister Doctor Yunusor hañsé request goijjé. Ar ítararé muúmikká hámla goijjé dé, ar íngila taráre hána fina modot ókkol, ar ítara bácansor modé asé dé kissú Ruáinga ókkol hána fina nofonor zoriya thaim mutafek súro saman nofadde yiánolla bóli tará becá-becí dukkór hálot loiyóre zindigi gorá foredde yiánolla bóliyóre kissú Ruáinga ókkol Bangladecór refugir modé wafes dái aiyé dé, kintu kissú Noaháilla manúic ókkolór íngila taráre kidnap gorí gorí thiañ foicá ókkol dohól gorédde yiáno uggúa Ruáingaye ARN TV newsor modé hóbor zanaiyé dé yó dahá giyé. Ar íngila muúmikká bácansor modé faní ban tuánor modé kissú lusfan óiye dé yiáno zana giyé. Ar Noaháilla manúic ókkolé becá-becí ítararé súro saman ókkol malfottor moónga dóriyóre besa kina goré dé yiánor modé Ruáinga kissú añárár hañsé riport goijjé. Ziín niki íngila tará ar Bangladecór modé wafes dái aiyé dé tará thaim mutafek hána fina lon nofonor zoriya NGO ókkol góli nofaredde yiánolla bóliyóre tará becá-becí ferecani hálot loiyóre bahana gorá forer. Ar éngila taráre beca diyar éngila zibá néki Turki president asé, ibáyo ar éngila zibá néki éngila New Zealandor Prime Minister zibá maiyafua zibá modot goríbolla bóliyoré ham ókkol gorédde, íntun éngila Turkir president íbayó sáñt táki íba loiyóre ar éngila Bangladecór mazé toitta zór boiyar baáiyoré luksán óiye dé ítararé medical uddúa ar gór-duar baní dibolla bóliyoré becá-becí tarár torfóttu thiañ foicá modot gorí muúmikká zaibollái ar íinoré saásita goríbar uggúa visit goríbou dé maiyafua íbayé. Iín CR uddúa WFP loiyóre dol óiyoré Ruáingar malumát hálaháliyotoré muúmikká mojbutor sáte ham gorí zaibollái tarár torfóttun kucíc goríbou hoiyé dé yiáno zana giyé. Muúmikká ítara íngila ham gorédde tákile kemor bútore becá-becí kúnakúni uddúa maramari, íngila becá-becí oinno oinno kessú dhaháit ókkol gírar baáittu aáiyoré kessú Ruáinga kemor bútore maradára gorédde, yiánor modé Ruáinga kem kurir ziín néki síyole gírar modé manúic ókkol asé dé asé, ítarattún becá-becí dhoor hálot loiyóre báhana guzara foredde, yiánoreyó kessú Ruáingaye ARN TV newsor modé hóbor ókkol zanaiyé dé yó dahá giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé dé yíanolla becá-becí cúkuriya. Añára YouTube channel subscribe